Yena yena n'wini wa hina. Yena yena n'wini wa hina. Yena yena n'wini wa hina. Yena Xikwembu xa hina. Mukhongeleri wa moya wa Yena yena n'wini wa mukhongeleri Yena yena n'wini wa hina. Yena yena n'wini wa hina. Yena Xikwembu xa hina. Mukhongeleri wa moya wa Yena yena n'wini wa hina. Yena yena n'wini wa hina. Yena yena n'wini wa hina. Yena Xikwembu xa hina. Loko risimu ri hela hi ba mavoko. I madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Haleluya. Khensa Xikwembu loko hi ri kona ka madyambu ya namuntlha na ku lava ku khensa loko malandza ya Xikwembu ma ri kona. Swa hi tiyisa leswi loko hi vona mi tshinela tshinela ku ndlela leyi ya tika yi lava hi kha hi sapotana leswiya swa one man show gone are those days. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuneni xi hi katekisa. N'wana mhani ni nge suki aka mavalani ni ta ni ta ba mbalele mbalele ni ta ni ta tipoyila vanhwini ni twi va ku mhani laha loko swilo swi nga ndli swona va ba hi xikokola ni ta va ni mi langutile mhani loko se ni kha ni chumayela swona ni ta vona mi kha mi ku a va heti mfundhisi ntiyiso sweswi ni na 28 years full 28 years. That is why hambi wena ku loya n'wana mani a wu ta ni loyisa ku yini A wu loyeki. A ni ngheneki. Halleluya. N'wana mani la ku chumayela. A hi pfuleni tibibele ta hina aka John chapter 9. Loko ni kha ni ta swa ni pfuna ku famba nexe. A ni kha ni khongelela rito leri ni ku Xikwembu ni ya vulavula hi yini ma. Xikwembu xi ku hayi u nga vileli ni ta ku nyika hungu mi ta ri twa kwala. Mo ni hlaya hi hi ya ka mina verse number John chapter 9. As they went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that he was born blind? Neither this man nor his parents sinned, said Jesus. But this happened so that the works of God might be displayed in his life. As long as it is a day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. While I'm in the world, I am the light of the world. Hi dyondzile njhani hi Xichangani? Va nga ta ku hayi ya loyi ka zita. U ngetelela. Ni kombela mi hlaya hi Xichangani. Ni ta kota ku yi hlamusela ni yi tlhokovetsela so ni yi themendela. Ku hava Xichangani? Oh, mo ni khongela ni ta hlamusela. Xikwembu lexi ku lava ku khensa leswi hi nga kona rito ra wena ri hlayiwile tlhela ri katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. Vakhandli va nhlongela hi hlaya ka kona hi hlaya hi Jesu. Haleluya. Hi hlaya hi Jesu lowo tsetselela. Hi hlaya hi Jesu lowo twela vusiwana. Hi hlaya hi Jesu lowo horisa timbilu. Hi hlaya hi Jesu loyi wa tintswalo. Laha hi hlayaka kona va ri Jesu a ri ku fambeni na vadyondzisiwa va yena. N'wana mhani swilo swi humelela kwala ku fambeni kwa. Kwala hi nga pulana ku khisimusi leyi ya yi dyela ka Matiyani swi humelela. Na vona va le ku fambeni ku humelela xiyimo. Haleluya. A ni swi tivi ku va ka Hlungwani a mi pulayini yini December leyi. Mara swi humele sweswi swi nga humelela. Hi le ku hanyeni, hi le vuton'wini. Haleluya. Jesu loko a ri karhi a famba yi ri Bibele ya mina va fika va hlangana na wanuna loyi hi mpfhuka a tswariwile a nga tshama a vona ku huma ka dyambu a nga swi tivi na ku ku na muvhulu ku na wa vumbirhi swa yena ku tshama ndhawu yin'we a ri phasela yi ri loko a va fika kona vadyondzisiwa va yena jesus va ri mfundhisi hikuva wena i tiva hinkwaswo mufundhisi aka wena a ku na xihundla xana munhu loyi ku va a tswariwile a nga voni i xidyoho xa mani halleluya i va vulunghisi lava hi lavo chacha lava halleluya va la ku chacha i magwetha lamo ka ma nga endli xikolweni va le ku wa hlula va ri mfundhisi hi byeli wa hlamula jesu i ri hambi va ri vatswari va yena a va dyohanga nchumu na yena loyiwani a nga dyohanga nchumu mara hileswaku mintirho ya xikwembu yi ta kota ku vonakala ha yena a ni kha ndzi vutisa ku mara xikwembu why mati va ni khongele vanhu vo tala ngopfu va hanya mara mhana mina va vabya va lova ni va khongeleri switsandza mukhalabya ni va khongelela switsandza va lova ni ku xikwembu mara xi ku no ni lava ku dyondzisa lesene halleluya va ri a hi yena loyi a nga dyoha mara aka xiyimo xexo ku fanele ku vonakala mintirho ya xikwembu ni ri va nkosi lowu yi hindza mi nga dyondzanga nchumu ku nga vi na xiyimo lexi taka mutini wa wena u nga dyondzi nchumu yi ri loko va sungula ku vulavula i ri loyi a nga dyohanga hambi va ri vatswari va yena a va dyohanga nchumu mara ko va nkarhi wo ku makungu ya xikwembu ya hetiseka u ri jesu mi nga ni heteli nkarhi heyi mi nga ni heteli nkarhi ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke edyambu ra xikwembu ha ri nga se pela hinkwenu laha yo rhumiwa hi na assignment n'wana mani no hlama loko n'wina mi kha mi ba mabangi mi kha mi fukeja a mi vitaneriwangi swona mi vitaneriwe ku mi ku thwi ni zondheriwa sweswi ka mininginisi hi ku ni vulavula ntiyiso a ni vuli swona n'wino assignment leyi ya ku mi pfa mi ya tin'angeni hi swo ta mi veku hi yena n'wini wa hanya a hi vuli n'wini ku na assignment ya ku hi hanya hi hanyela xikwembu vudyondzi ri kona hi hanya hi hanyela xikwembu madimoni ya za khoma hi le ndzeni u ri ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke hikuva dyambu ri ta pela a swi twa masiku lama loko ni pfuka nenge lowu ni fanele ze ni wu tlakulela henhla swinene ni swi vona ku laha se ra pela n'wana loko n'wana ma ri tala ra pela ku na swi leri mativa swi nga ni vava ngopfu loko ni fika kaya mhani va ku a mi swi voni ku a mi tlule xitirapa xa buruku ma tiva ni chumayela a very powerful message loko ni voko ni kuma ku yes mara ni va ndzi khongotela ku hayi ri halleluya ni swi vona ku ha ro pela ni hatla ni ti vuyetela ni kuma ndzhaku halleluya vona mhani ra pela ka misava leyi swi tsandza na vo va ndzhodzwe ri ta va pelela na vo va loyi lavakulukumba va ka mininginisi ri ta va pelela. Na vo vafayi va mindyangu leyikulukumba va mi dzinginisi, na n'wina ri ta mi pelela. Halleluya! Na lava vo yiva tihomu ra va pelela. Jesus. Vakhweriteni mi ku a ri ta pela. Halleluya! A ku ri na mukhalabye un'wana ku hala ka hina, loko a hi twa hi kha hi chumayela hi ndlela leyi, a monya ku a va buhi misava, va fanele va ni buhi misava. Mina after matric ni yi tertiary for 7 years, ha vudokodela byebyo a ni vo feyila, a ni ri ku paseni, a hi ri vanhu va ti-physics na mi-maths. Mara twa munhu loko ni buhi misava, ni nga buhi misava ni ta loko a ni buhi misava a ni ta teka nsati ni. Halleluya! N'wana mhani, ra pela n'wana mhani, i nga twisisi ku hayi mina na ha nwa mporosi, he mporosi u ta fika makumu. Mi zondheriwa sweswi, mi zondheriwa sweswi, ha u nga vuli ntiyiso. Halleluya! Hey, ndlela leyi ya tika, leyi yi lava makholwa ya ntiyiso, hi ku siku ha ri nga ta pela n'wana mhani, hi laha ku humaka swihundla kona. Va ni byela kokwa wa mina loyi a ri n'anga maselesele, loko ri n'wi pelela n'wana mhani, a huwelela a ku ni vona xinyami. A ta ni tshama siku ka ni chumayela hi ndlela leyi, a ku lovi mhani hulu wa bishop, bishop hi mfundhisi mhaka ku phela mhani hulu sa ku fambeni ka vona ha swi tiki ngopfu, a nga ku samo swi vona na miprofita namuntlha ku mafambelo ya n'wina ma ta tika ngopfu, mafambelo ya n'wina ma ta tika ngopfu. Va ri yi huwelela mukhegulu, yi huwelela yi ku hey, ni vona xinyami. Va tshineta thochi, yi ku ni vona xinyami. Va tshineta khandlela, yi ku ni vona xinyami. Va ze va ku he, hina se hi karhele. Halleluya! Mara twanani ku heteleleni n'wina, leswi ha swi nga ni chavelela moya wa mina, yi ku ni vitanele mfundhisi a ta ni pfulela tindlela. N'wana mani, a wu pfuleliwi tindlela loko se i kha u famba, i pfula hi wexe. Sweswi wa ha hanya, i yimisa voko, i ku swa misava mi nga teka, ni ti tekela Jesu ntsena. I ri Yesu hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi. U ri Jesu, hikuva dyambu ra pela. Ene nkarhi hanya ka yona n'hweti, loko na ha kula, Xikwembu mina xi ni khomile, a ni ku loko munhu a nghena xikolo, munhu a nga lovi, hi ku ni vi na nkateko primary level hinkwayo ni ze ni heta u nga lovangi munhu, ni ya high school ni ze ni heta u nga lovangi munhu, ni ya tertiary ze ni heta. Se swi lowu phapha loko kasi na ri khada ra famba na xichudeni xa famba, a xi siya dangara n'wino, mi sala mi hi hayekela kutani. Loko ri na mhaka leyi nga ni vava vuton'wini, i n'wana mhani hulu loyi a ri lemana, a fika a endla vuthicara bya yena 4 years liya hinkwayo liya. Loko a ku December xikanyisa sweswi a lova, a ku pasa. Loko va ku hi fanele hi teka diploma, yena ya ta endla yini? Ec misava yin'wana. Mara lexi phe xi nga ni chavelela ku harapela, harapela, harapela. Halleluya! Rapela misiya ha xidoja kaya, ripela, rapela. Ma ha ku extenda, mi ku se lava letiya to famba na henhla, ti ku i va nga se vekela lwangu, mi famba, va sala va hetisa va va gezani na va muzamani. Famba ku ta sala u nghena muzamani, yi ni kwatsa ngopfu, hambela yi ni kwatsa ngopfu, hi ku mhani luya a ndzi tshama ni n'wi tlhandleka lexi, mara muzamani dyiya ta kwala dyi ta ku hi kona dyi n'wi tlimbatlimba. Hayi, yi ni vava ngopfu. Hikuva dyambu ra pela. N'wana mhani sweswi se hi nga tshama kwala. Van'wani va n'wina munyu mahadi. Van'wani va n'wina chukela mahadi. Loko ni mukhegulu un'wana va n'wi swekeli vhoroso a ku ni nyikeni mati ni hlantswa ku hayi munyu loko a nga tindlisi ro a hi maphilisi lawa a hi maphilisi man'wani lama green laman'wani lama swirhendewutani man'wani lama ma swimbhovani xikarhi he i ku rapela i twa munhu kha swi vona hi ndlela leyi ni chumayela hi ndlela leyi wa hemba luya siku rin'wana ta tshama twa ku va hala ka mavalani ni kha ni chumayela nkosini un'wani loko ni heta papa n'wana ka mina vafundzi hayi no kha va jiye bibele va yime va ri fungadza mina ho na fungadza mina loyi na fungadza mina na ri fundhisiwa wona leswi se ri funga o ni fungadzi mina ni ku byela ntiyiso ku ri loko i nga ri teki rito leri i ya hlangana na rona ri ta ku avanyisa ku tiva mani n'wana mani ku ri loko tende leri se loko ri suka ri ya ka mani kumbe ri ya kwele kaya mi ri na mi fungadza ku a vo ri fungadza a vo kha ri fungadza ni munhu wo fungadza loko loko tetani halleluya ku nga se hela vhiki xikoka no va byanga va byangi yena i to loko a pfuka pfuxa nhloko swi tsandza va ku hayi chayini a ku na n'wi fungadza khombo n'wina mi ngo se hi le ku mi fungadzeni ho pfula na mahlo ku heyi lunghisa ndhava yakho no jesu halleluya u ri jesu ra pela ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke edyambu ra xikwembu ha ri nga se pela n'wana mhani na swi tiva ku ri swa le ndzeni hambi swi lava ngopfu mara loko se ri pela n'wana mhani va ta ku tisela swona na swoswo basi swoswo hi leswi hi ri swoswo gezane hi ri ndaheni swoswo hi leswi n'wingi wa mina kwala kaya fana loyi ka yena kha vabya se yi rhandza ngopfu a swikonsi mbuti leyi se va va n'wi bakela swikonsi kumbexana a wu ta dya ka va ku swikonsi leswi va ri a ku a ku mpela papa ntsongo no papa nkulu mpela sa va nga hembi swona loko se ri pela ta kona vona Hallelujah! Hallelujah! Na n'wina valava loko hambi ri minkosini mi pfa mi ka bra wena ni dyi bra wena n'wina kuma xo basa a ni dyi loko ha xi nga toteriwanga halleluya i ri ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke hikuva vusiku bya ta jesus ku na vusiku n'wana mani lebyi u nga ta ka a wu nga byi doji hambi u ya dyondza hambi a wu dyondzangi a wu nga byi doji vusiku lebyi siku rin'wani ta pfuxiwa khale mo se va na tiambulense va ri papa van'wani va makhelwani sa va pfukangi kahle loko ni fika ni va teka ni va hoxa ndzeni ka movha ni nga se jika cross leyo jikela hala xikolweni va ku tlhelela ndzhaku ni tlhelela ndzhaku ni ku sweni la ku ya leleza yi fika yi pfula fasitere yi ri n'wapite le hansi ka eka mbedwa ku na 3000 hi yo mi nga ta endla hi yona nakisanani ni ku hayi mhani n'wapite ha mi nga chavi va nge lovi la siku ha ri nga tata va nge wu kumi nkarhi wo lelesa ku fika le xibedhlele doctor fika ku ho i nyongwe leyi xiphemu loko loko mina ku ri mina n'wapiti a ni to sala ni teka 3000 liya ni ni xava na two piece loko a ndzi ndlela nkosi wa wena. N'wana mhani ku na vusiku loko ma haleleza hayi sa byi se fika siku byi nga ta fika mi nge helelezi halleluya ku hayi vitana luya ka maveka hayi swo famba u ri hi vusiku lebyi munhu i ta tsandzeka ku tirha ntirho hambi wu ri wun'we na yaloya mi nga duma hi yona kwala ka mininginiso ya ku loko se ku 12 o'clock se masungula mi ha ha mi mela tipapa i mandhisa va ri hi vusiku lebyi i ta ku loko pfuxa nhloko i wela hansi i zama ku yima i wela hansi i swi vona ku ya phela mfundhisi a nga hembi ku loko se ri kha ri phela ni ta vona hi swilo swa kona halleluya i ya mahlweni jesu la jesus i ri hi vusiku lebyi hambi wo tlhariha njhani a wu nga ha swi koti ku tirha Bibele ya mina ku ku katekile vafi lava felaka hosini moya wu ku ina va ya phyuphya mintirhweni ya vona hi va ka yina a yi heleli mikwakweni problem ya n'wina mi ri ha mi helela mikwakweni no endzhaku ka nkwakwa ka ha ri na vutomi ma amen va ri mukhegulu un'wana siku rin'wani ku love n'wana wa yena a ku ina loko a ku ya famba mina a ni bokisi se ri kha ri rhilela hi nkarhi wolowo xikwembu ha xi endla singita ko wa nkolontsani hi le henhla swi ka nghena la emihlekeni hey halleluya a ri se fika rifu mara swi xavisiwa hi nkolontsani halleluya va ri kwala bara kwala a ku ri na yin'wana ngwenya yi huma kwala ka vamakuleke mara le a va yi ri muzulu halleluya yi karhata swinene joni yi karhata yi karhatile kwala misaveni yaleyo a ku na boso va ri siku rin'wana loko yi kha yi khandziya xitimela yi ba xiparapara wo rheta nenge yi wa fayeka nhloko va yisa xibedhlele loko va yisa xibedhlele i zula phela xava laha kasi nkuna va ri loko se sungula ku teka tipheni sungula ku teka tipheni vo twa ku mhane mi lava xinghwimbi i muzulu loyi i muzulu loyi a lavaka xinghwimbi manje mone ku siku leri pelaka the true colors will reveal. Haleluya a ho bungaladzana leswi ho tsundzuxana ku ri a hi lunghiseni timhaka ta hina loko yi ku sonta a hi yeneni kerekeni I'm happy because lava ri mhani va nghena na mfundhisi loko va ni byela mfundhisi va ku mhani lava hi nghena na vona se heyi tshikani ku hi xava mani tshikani ku hi xava mfundhisi va kombela mi ta ni fambisela mintirho tshama siku rin'wana ma tiva ni xaviwa munhu ni leswi ni swi a ni fanele pe na catisa kun'wana kwahala ka vo se ngwenya leyi a ni yi tivi tshama yi ni vona kha ni catisa manini yini yi ku mfundhisi se petrol ya n'wina ni nga mi endlela mina a mi to vona yo 7000 a ni ngolo xaviwa sweswi 7000 yo ya gata ku yo bangi yo nki siku rero a ni moya abusa n'wina na i twa n'wina ku mfundhisi loyi se a nga na xikhafu mfundhisi loyi se a nga na matimba matimba vula mayi loko se ni kota ku tshama 28 years phe ni nga joyeli sa matimba ma lava. Wa swi hlangana matimba 28 years hinkwayo swa matimba malama matimba ameni u ri rapela dyambu jesu ri pelela vabvana ri pelela mukhegulu wa nhonga ri pelela wanuna tiyela ri pelela jesus na ri pfana va mhani tsemisa ha ri ta va pelela entukulu wa mina tsemisa ntukulu wa mina na chava le ku n'wi khandziyisa ni tona loko na ha n'wi chicha no hlangana na mfundhisi mavabyi swi ku bela munhu wa mina loyi na chava ku xi khandziyisa ni tona loko na ha ku jaja xo tlhe xo kumbexana ha xisa xisa nomo xi i kwala ni vona ni kha ni n'wi khisa lava mhani tsemisa ha ri na va pelela halleluya n'wana mhani hala ka hina a ku ri na tinghakara a ti ri kona tikhokho ma tiva na leswo va tithemendela va ku se vo tinkuzi hambi to ka ni nga boxi ku no va kona leswi wa sesi wa kona ku a ta boxa a ti ri kona tinkuzi na loko xi famba kuma ya a xi vona ku ya mara ha ri va pelerile kwala misaveni Kapela. kapela a ti ri kona tinkuzi va khwinchuhisa khwinchuhisa yi ri na mavhengele loko yi fanele yi ya ku stokeni a yo langa ku ni famba na nsati wa mani a nga ta ala ma ku yisiwa xitandani mahala mara namuntlha a ri va pelerile na n'wina ri ta mi pelela na mina ri ta ni pelela na lavaya ri ta va pelela mara ko va ku laha yaka kona a ku fani n'wino hi nga va kha hi nwa mati ya nsami swin'we mara laha yaka kona a ku fani hi nga va kha hi siwa hi dyambu rin'we ra la kwala mopani mara laha yaka kona le a ku fani mi ya fela kwihi n'wina phela ku ta fambiwa xifuva xexo loko mi hefemula mi ngo eyi onge havo koka zili nhlana wolowo na loko hambi nwa panado brufen a wu yimi i xikombiso xa ku se ra gongona ni vula sululwani rero loko mi yima hambi ngo ndiwi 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 ku yo sala siku rin'wana loko se mi ndiwi ka mi ku bu mi nga ha pfuki u ri ni fanele ku tirha mintirho jesus yaloyi a ni rhumeke hikuva dyambu ra phela n'wana mhani patu leri fambaka hi rona mfundhisi pha ri nandzile mara le ku tirheni ka mintirho hina vafundhisi hi pfa hileswaku hi pfa hi goderiwa va ku hava dyela timali ta hina vafundhisi mikhomi xo tika i ku ri ku mara lexi xi ta ku loko n'wana a tswariwa ku laveka mfundhisi loko n'wana a tekiwa ku laveka mfundhisi loko munhu a lova ku laveka mfundhisi mara loko munhu se a twa ticondzo na xipayisisi xa beni okay va ri hava vafana n'wini leti nga ngheni le va hlahluviwa hi swin'wana swi hava na lebvu na rin'we mara i n'anga mara u pfumela swi ya vuka mara hi na misava va ku mina xikwembu masiku lama leswaku ndzi hi tintswalo se ma swi vona ku na ku ni pfa ni ku ndlela kumbexani va nge he voni ku mfana halleluya mara ri a ri ta pela n'wana mani u ta ni dinga swo famba kahle sweswi ta ba kahle phe tinjhini to mara siku leri nga ta ba kan'we yi ku gi. Yi heta 15 minutes ku yo sweka etele ku ki leswi u twa ku la moya wo famba la wu ta famba moya ameni wu ta famba moya Fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke. Dyambu ra Xikwembu a ri nga ta pfuna swi na pfela. Ni le ku tsariseni thikithi sweswi. Ameni. Ni le ku byeleni ka ntiyiso wa ku hundzuka ri ta pela. Hey, hi nga tshika xiseveseve, hi nga tshika muchayeni. Vapfana pfana lava vana va dlaya hi ndlela mi kha mi ba muchayeni. Loko no ku tsho amakaritini kerekeni ya mina na ku tsema. No ku tsho mi kha ku bazi ka wihi na ku tsema. Dlayisa vana ndlala ni ku tsema ni tlhela ni ya le ka social worker social worker. Haleluya. N'wana mhani ra pela mani. Nkarhi wun'wani pfa ni hleketa ku loko ni xava movha yin'wana yintshwa ni pfa ku eish loko ro pela va ta sala va lweta na yona. Ni pfa ni swi hleketa. Ah, ma ta sala ma lweta na yona lama. Mani, emisaveni leyi. Ku na byin'wana hinkwabyo ni to ka ni nga boxi kumbexana xaka ra n'wina. Vanhu va kona emisaveni. Ku lova n'wana wa yena. Loko lova n'wana wa yena a ya byela makoti ku makoti i state ya n'wana ya nsati ya nuna wa wena ya mina. Loko wo pfula nomo vanhu va kona n'wana mhani mi nga xisiwi i nga vi n'wantiya nomo ha u nga tshembangi nchumu mhani u la ku namba teka baji ya yena u teka beke ya yena a phutaphuta swilo swa yena a ku vana va mina vambirhi hi huma hi leyi hi sala byi teka timovha byi teka hinkwaswo ngoba ku xikwembu a xi nga xikwembu a swi hetangi lembe hinkwaswo a ku na boso la misaveni halleluya a ngo yo phuta mhani loyi a dyondzile a swi tiva ku ku na estate leyi nga ya nuna wa yena mara ku ni nge pfuli nomu loko no pfula nomu ni fambile hlamala n'wina mi ngo va n'wantiya nomu ha mi nga tshembangi nchumu a mi khongeli a mi yi kerekeni ntirho makariki ntsena ku ri u ri ha ri ta pela la jesus halleluya ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke dyambu ra xikwembu ha ri nga se pela van'wani va ku ha mfundhisi na ku twa va va ku na hangeta nyana oh, mi ri ma hangeta na mi twi mani ku vakhalabya vona va khakhe a ku na mukhegulu un'wana kwahala ka hina loko ze a a denda mali hinkwayo a yi ta helela lonje a kha xavela swibentenana sis swi fikhale swi swa swi ku ha medi ya hina ya hola nyamuti medi ya hina ya hola nyamuti kumbe na kwala ka mina leswi swi kona mene mukhegula phango cele cele lonje se u lava yini mara u twa ku ha hangeta nyana khongela sweswi wa ha tsakama ni tala ku vula ku hayi sweswi a na ha yi xibedhlele ni ya khongerisa munhu xikhongelo xa ku tisola sa nga ha twi nchumu e-e ni ku lava sweswi i ku hosi yesu na ku amukela ta ha tshamisekile la hayi ku loko va ku i twa ndlala i xurhile ni ku lavisa swa ku ha na ku dya sweswi ni ta tlhela ni twa ndlala mundzuku halleluya u ri ni fanele ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke dyambu ra xikwembu ha ri nga se pela ku famba lavo dyondza ku famba swisiwana ku famba lavo kereka ku famba lava ka va nga kereki ku famba tin'anga ku famba titsotsi ku famba valoyi lavakulukumba hinkwenu ha famba mara the question ku mi ya kwihi. Mi ya kwihi? A mi ngo to vula ku ha ha ri ni jomile rifu leri. Vana vona va ta mi ta fika vula mi ku ha rifu leri ha ri ni jomile. Twana ni Jesu in closure u ri loko na ha ri laha misaveni ni ku vonakala ka misava. Haleluya. Tekani Jesu n'wino ku ta ku siku leri mi fambaka a ta mi pfulela tindlela. Jesus. N'wi ni heta hi ndlela leyi. Va ri siku rin'wana kwala banana kwala barana la lithava va ri siku rin'wana jaha rin'wana ro wa mulamuleni ri tshoveka nhamu ri tshoveka nhamu se swi fika leswaku misiha leyi nga lasa yi nga ha fambisi ti-oxygen te ti ya ti ya byongweni sa ku fanele ku fika laha se ri fambaka a yi ri something to 7 yi ri sungula ku kalakala yi ku nese a ni yi voni ndlela nese a ni yi voni ndlela nese ku he wena chayisa teka ndlela yin'wana na yin'wana famba i nga ni disturb ni le ku chayiseni mi le ku ni komba ndlela sweswi i tshiki ndlela ya wena wa ha tsakama boy teka yin'wana na yin'wana ti fambela xikarhi. Nese xexo. Va nga tin'wana chavelele ka u ri Yesu a ku dyohanga munhu mhakeni leyi mi nga ti voniwa nandzu mi nga ti vonelanga dyoha ngopfu swi kona pe swi dyohile la ka misava leyi swi tshove swa miti ya vanhu va mininginisi hi tekeriwa nsati va tlhela ku byela loko se loko u pfula nomu hi hetiwe mara Jesu a ku hayi n'wina mi dyohanga nchumu ni vula sweswo namuntlha n'wina va ka hlungwani a mi dyohanga nchumu ko va nkarhi lowu Xikwembu xi nga wu veka chaveleleka amukelani xiyimo enclosure va ri siku rin'wani a ku ri na show se ku na nkosi yin'wana yikulu papa loyi se a fanele a ya demonstrate matimba ma yena a tlakula nkuzi liya loko a fika a yi tlakula va hlamala vanhu oh xi xolelesa sweswi xi swi kotisa ku yini se va n'wi interview hi byeli ku matimba lamawani emakotsikweni i swi endlise ku a ku hayi nkuzi leyi a yi lova nkuzi yi sungule yi yiva rhole ni sungule kwele vurholweni bya yona ni kha ni yi tlakula yi kula ni kha ni yi tlakula mhani ni chavelelekani ku sukela sweswi tekani xiyimo lexi hambi xi tlakula mi nga pfumeli xiyimo xi mi hlula i ri mhaka ya kona ku ni sungule kweleni siku reriya ro sungula loko va ku n'wananga nga ha ri kona ni swi amukela Xikwembu xa tintswalo a xi chavelelekani va muti chavelelekani kereke chavelelekani tiko hi lexi xiyimo xi rhwaleni a hi tsepeni khongela Xikwembu lexikulukumba wena loko Jehovha hi vulaka vito ra wena wena lowo tala tintswalo Xikwembu lexi yimaka na hina Bava, wena la nga vula ritweni ra wena leswaku tanani ka mina n'wina hinkwenu lava tikeriwaka hi lowu ndyangu bava tiko hi leri maxaka hi lama vanghana hi lama bava va tikeriwa ni va tisa ka wena aka madyambu ya namuntlha ni ri bava va rhule mindzhwalo hinkwayo ya rifo va rhule ku tikeriwa hinkwako Bava no khongela Xikwembu xa mina, va nyikeni ku tsaka, va nyikeni ku wisa. Bava, hina hi tshemba wena, hina hi pfumela wena. Leswi wena u nga vula tilo ra mina bava, leswaku hina loko hi oviwa hi ta tlhela hi pfuka hi ololoka. Va ololoxi aka xiyimo lexi. Leswi u nga vula Jehovha wa mina leswaku hinkwavo lava tshembaka wena va ta engeta va kuma matimba lamantshwa na le ka xiyimo lexi bava moya lowo kwetsima hi tshemba wena moya lowo kwetsima hi pfumela ka wena va nyike matimba ya ku tlhela va yima a Yesu Kreste la vuyaka amen a ni hetile mi chavelelekile mhani a ni voni mi a hi beleni Xikwembu xa hina mavoko hayi. yimela ku nyika marito ya ku khensa eka mufundhisi hi khensini swinene marito ya ku chavelela lawa ma nga ma nga wa ka madyambu ya siku ra namuntlha rito ra xikwembu leri tinhlawutelo leti taka i nhlawutelo leyi a va ka va yi hlawutela la loko xikwembu xi nyika malandza ya xona tinhlawutelo yi ri titsumi te le tilweni ta hlometela ti lava ku vona ku i hlawutelo ya muxaka wihi leyi yisiwaka evanhwini hi mhaka ya ku leswi hi swi kumaku hambi titsumi a ti swi tivi Amen. Amen. Se rito ra Xikwembu ri ri titsumi ta le matilweni leswi hina hi swi twaku ivi hi huwa hi swona hi swi tshika haleno ta swi navela ku swi twa se ta zama ku hlometela na ku lava ku byeriwa mhaka leyi mara ta swi vona ku a hi swa hina swi yisiwa evanhwini emisaveni ma vona ku phutseriwe nhundzu yi phutseriwe kahle ma navela ku lava ku tiva ku ku na yini laha Yes, yes, yes. nteni laha ku phutseriwe yini se titsumi ta navela se n'wina mi naveriwa na hi titsumi hi ku mi twa leswi ti nga swi twiki twanani mhaka leyi ku na swilo swin'wana loko munhu a ka hanya emisaveni swa lunghiseka ni nga tisola ni twa ku vava mbilwini mara swi lunghiseka Amen. Hi loko no ya ni ya kerha misisi lava vo ni kerha va nga ni kerhi kahle mhaka yeleyo ni ta tisola vhiki ra vumbirhi vhiki misisi yi ta va yi hlukile Yes. ni nga tlheli ni chaveleleka hi ku loko va nga ni kerhangi kahle loko ni hlangana vanhu va hleka ni ri va hleka nhloko swi nge ni nandziheli xin'wana lexi nga lunghisekaka hi loko mi ku mi sweka xixevo ivi mi hisa xixevo xo hetelela mi nga zama ku sweka swin'wana hambi mi nga ha sweki nyama loko va mi sweka nyama mi nga sweka xin'wana xixevo ivi ku dyiwa xona se i ku tisola ka one hour koloko swi hela swi ya emahlweni mara ku na ku tisola kun'wani loku nga heriki hi loko ro pela mi ri hava yesu ri mi pelela mi ri hava xikwembu loko mi ku phaphara mi kumeka se mi ri tiheleni mi phaphama mi ri andzeni ka ndzilo wa tihele sweswo a swa ha lunghiseki a swa ha cinceki munhu u tshwa hi laha ku nga heriki mi ya nyikiwa na mirhi wo tshwa hi wona mi twa ti-pain hi laha ku nga heriki yesu a za a vula mhaka yin'wana a ku swa antswa ku nghena matilweni na tihlo rin'we ku tlula ku ni ya nghena tiheleni na matihlo mambirhi i yesu a vula mhaka leyi a ku swa antswa ku nghena tilweni na nenge wun'we ku tlula ku va munhu a nghena tiheleni na milenge yimbirhi a ku swa antswa ni nghena tilweni na voko rin'we ku tlula ku va ni ya ngheti tiheleni ri na mavoko mambirhi swa ha pfuni yini Amen. Ri ta pela a hi amukeleni Yesu tanihi hosi na muponisi a hi teni kerekeni hosi yi mi pfuna yi mi katekisa hi vito ra Yesu Kreste mi ta khongela Xikwembu dyambu ri nge se pela amen va mhani swa antswa swi tika ngopfu ka vatatana mo ni swi vula leswi loko a va ku munhu wa yi cinca bibele a ni ta yi tsala ni ku swi ta tika eka votatana ku nghena efun'weni wa matilo a ni yi ri swi ta tika eka va swifumi kumbe vafuwi ku nghena etikweni ra efun'weni wa matilo mina a ni ta ku swi ta tika eka vatatana ku nghena efun'weni wa matilo hi mhaka ya ku ku cinca papa a swi olovi mi nga chumayela malembe ku cinca papa a swi olovi mara vo papa va ni tsakisa hi xixin'we loko va za va sungula ku ta kerekeni va amukela yesu a va ha tlheleli ndhawu a swi olovi ku papa a tlhelela ndhawu ene a swi olovi ku a amukela a ta kerekeni se va mhani mi vanhu vo hatla mi pfumela mi ta kerekeni hi tsaka kwala hi khomi mhani wa matimba kereke yi ta kula a wihi wihi nyana mi tlhelela ndzhaku hi ku olova se vo papa swo tika kunene se swo chavisa loko ro pela ve nge se ta hi ko swi chavisaka kona mara loko vo za va sungula ndlela ya ku ta kerekeni hi vo se va sungulaka no phusha n'wina ku a ku yiwi kerekeni a swi olovi ka munhu wa xinuna ku tlhelela ndzhaku loko se a amukerile mara swi tika ku amukela Amen. Ma yi vona mhaka leyi se hi byele why mi hatla mi tlhelela ndzhaku mani a mi hlweli ku lan'wa mi tlhe mi vula ku ni va siya na xikerekani xa vona se i xikerekani seni mi kwatini. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Twanani mhaka leyi. Vo papa na va mhani hi hambana hi ndlela leyi. Va papa va tirhisa ngopfu reasoning ka swilo. Va rhanga va swi reason-a nkarhi wo leha. Swa ha hleketiwa. That's why papa mi nga va byela mi ku a hi cinci lwangu leri, mi twa ingaku a va mi twangi. Swa endleka va nga pfumeli hi nkarhi wolowo, va ha rhanga va swi langutisa ku sungula. Amen. Amen. Hi ku n'wi swa endleka mi ku mi ku a hi cinceni lwangu, van'wani va endla swikoci-roof, papa va rhanga va langusa ku mali loko hi hahlula lwangu leri hi ta swi kota ku ri fulelaka hi ku swilo leti swi durha mali leyi na mapulanga hi nga ta ti hlekisa hi vanhu hi hahlula yindlu hi tsandzeka ku tlhela hi yi fulela se va ku a va endla yini la mara n'wi mi vulavula ku a hi beni xikotirofu xi ku i a hi beni hi i papa va ta miyela va endle nga va mi twanga va ha rhanga va swi rhizina ku sungula se va mhani mi tirhisa ngopfu ti-emotions switwi sweswi mi titwisaka swona hi yona mhaka mi hlamulela kwalaho Yeah. n'wanuna a nga hleviwa marhanga ya ya vutisa mara n'wi loko mo twa ku mi hleviwile laya hambi mi nga yi mi ya vutisa loko mi ku mi hundza hi laha mi ta twa ku na lava va hi hlevaka se ha va tiva mi vhe mi swi humesa leswi nga la ndzeni ka n'wina hi yona mhaka kun'wana mi tikuma mi vuli na marito lawa endzhaku mi tisolaku mara n'wanuna a nga hatliseli ku vulavula Yeah. hi ku u rhanga a swi rhizina ku okay loko ni lava ku byela mfundhisi zitha leswo vava loko a ku ri vona va bye va swi byela mina a ni ta titwisa ku yini se loko ni swi vona ku a swi nga ta ni khoma kahle ni vhe ni miyela ni nga va byeli mara vo mhani a ku chekiwi nchumu vanhu hayi a ku eyi that's why kuma vanhu va hleva va hleva na vafundhisi yo loyi a mi khongelelaka ma ha ku n'wi hleva tolo mara mundzuku mi ta mi ku mi vabya mi tlhe mi yimisa mavoko ma ha ku n'wi hleva tolo toto wa kona wo wu kuma kwihi munhu yima kwala mc.